Alasawa na to damha mga kabukid, makakita tayo dito ng pang-ulam karamuntaga mga kabukid. Oh, may mga kabuti. Yan, gulay to mga kabukid. Sarap to pag inadubo mo mga kabukid ang mga kabuti. Yan, gulayin to mamaya maya mga kabukid. Oh, yan pa. Tama sipagan lang magala-gala sa ating bakuran diri sa ating kaingin mga kabukid. Meron na tayong mauulam. Yan, okay, ayos na rin to. Libre na pang adobo, pang ulam. Diyan na mga kabukid, naluto na nato ang atong adobong kabuti mga kabukid or tubo. Yan mga kabukid, sinabawan nato ng kaunti mga kabukid para may mahigop tayo mga kabukid. Yun ang hilig natin, may sabaw mga kabukid. Yan, sarap yan mga kabukid, adobong tubo or adobong kabuti. Yan ato pong giparisan ani ang ako ang huli sa pamimingwit, ang hinimong daing mga kabukid na tilapia. Yan, tinatosted natin ang prito mga kabukid para mas masarap. Yan mga kabukid, kain na na.